poj niam yog txiv neej lub pov haum, tab sis txiv neej yog poj niam pov nyiaj. Yog vim li cas thiaj hais li ntawd? Coob coob leej nyiam nyiam xav hais tias ua cas cov txiv neej thaum muaj nyiaj lawm es ho muab nyiaj coj mus pub tus sab nraud, los yog tias pheej xav los tas li hais tias ua cas yus tus txiv ho tsis muab nyiaj rau yus siv thiab cov neeg muaj nyiaj lawm ho tham hluas nkauj coob coob. Kuv hais rau nej os, hnub no yog tias lawv muaj koj yog lawv tus hluas nkauj los yog tias lawv tus hlub na, yog hais tias lawv txawj txawj khwv nyiaj tab sis koj tsis txawj siv lawv pob nyiaj, ces lawv yuav muab pob nyiaj no coj mus faib rau tus sab nraud siv. Vim li cas hais li ntawd? Vim hais tias txiv neej lub hom phiaj uas rau rau siab khwv nyiaj yog khwv los txhawm rau nws tus poj niam na. Yog li ntawd thaum uas lawv khwv tau ib pob nyiaj lawm, yog koj pheej tsis txawj siv lawv pob nyiaj ntawd li, los yog tias lawv twb nyiam koj ua lag ua luam los nyiam koj hloov pauv koj tus kheej los lawv xav txhawb koj, lawv xav rub koj, tiam sis mas koj pheej tsis hloov koj tus kheej li, koj nyob li qub tas li xwb, ces qhov no yog ib qho ua rau lawv yuav tsis xav cais rau koj thiab lawv yuav mus saib tus sab nraud muaj nqis tshaj koj lawm. Yog koj xav kom koj yog lub pov haum rau nws mus tas li xwb, kuv hais rau koj, koj tus hlub txawj khwv nyiaj npaum li cas, koj yuav tsum txawj muab nws cov nyiaj no coj mus tom yoj kom ntau npaum li ntawd, muaj thu la kis kom loj npaum li ntawd. Qhov no yog ib qho ua rau koj tus hlub nws nyob nrog koj pais tas los pais, tiam sis mas leej twg xav tias es cas hnub no es lawv muaj nyiaj lawv pheej muab nyiaj coj rau tus sab nraud tas li xwb ne. Kuv hais rau nej os, yog thaum lawv txawj txawj khwv nyiaj yus twb tsis txawj siv li ces lawv kom koj ua yam no los koj tias ub kuv tsis nyiam, lawv tias ua yam no koj tias ub kuv tsis xav ua, koj twb txawj khwv nyiaj ces kuv ua li koj xwb os. Ces thaum kawg koj tus hlub nws yuav coj mus txhawb tus sab nraud, coj mus qhib hab rau tus sab nraud, coj mus ua zoo rau tus sab nraud thiab coj mus rau tus sab nraud siv thiab. Tiag tiag lawm mas tsis tau txhais tias yog peb cov niam tsev ruam tsis txawj siv lawv cov nyiaj na, thiab tsis tau txhais tias koj ruam koj tsis txawj kom nws muab cov nyiaj no coj koj coj mus ua thu la kis. Tiam sis qhov tseeb tseeb lawm yog yus pheej xav tias yus hlub lawv es yus tsis kam nrog lawv siv no na. Tiam sis kuv qhia rau nej os, txiv neej ces qhov lawv rau rau siab khwv nyiaj vim yog txhawm rau lawv nplooj siab xwb na. Yog li ntawd thaum twg lawv muab lawv pob nyiaj rau koj txhais tau tias lawv nplooj siab nyob ntawm koj lawm, thiab hnub twg yog tias koj huv txwv tau tias lawv twb hlub koj tshaj plaws na, ces kav tsij siv lawv cov nyiaj ntawd kom muaj txiaj ntsig thiab muab lawv cov nyiaj ntawd coj mus xaj thu la kis, txhawm rau qhov kom ib hnub nws txoj hauj lwm tu los koj qhov nws tsis tu ces nws tau nyiaj thiab muaj lais daij los thiab. Tsis muaj ib tug txiv neej twg es yuav khiav tus poj niam rau rau siab khwv nyiaj pais li na. Tiam sis yog hnub no koj txawj txawj khwv nyiaj lawm na, koj tus hlub nws lub siab yeej nyob ntawm koj xwb. Ib qho tshwj xeeb tshaj plaws txiv neej txhua txhua leej yog lawv txawj khwv nyiaj lawm, lawv haj yam xav tau tus poj niam uas kom txawj khwv nyiaj os. Yog tias koj tsis txawj khwv nyiaj thiab koj ua tsis tau koj lub peev xwm tawm los rau lawv pom kiag, ces lawv yeej tsis qhib siab los yog tias yeej tsis txais koj mus nyob rau hauv lawv lub neej thiab. Xav yog tus neeg tseem ceeb, xav yog lub pov haum rau koj tus txij nkawm los yog koj tus hlub, kav tsij coj kom tau yam ntawm no coj mus siv. Yog koj ua tau li no kuv ntseeg tau tias nws tsis muaj hnub khiav ntawm koj pais txawm lwm tus yuav zoo npaum li cas los. Yog tias koj zoo txog qhov no lawm, zoo txog qhov nyiaj los txawj khwv, peev xwm los muaj puas yog? Tsis hais kev niam txiv los koj txawj thiab, koj txawj hais lus zoo rau nws thiab, koj txawj coj hlub tau nws niam nws txiv nws neej nws tsav thiab txhua yam tag nrho lawm ces ntseeg tau tias koj tus hlub tsis muaj hnub ncaim ntawm koj pais. Txhob cia lawv muab nyiaj mus rau lwm tus siv, yog paub tias lawv txawj khwv nyiaj kav tsij txawj siv kom muaj nqis koj thiaj li tuav tau tus tib neeg ntawd nyob nrog koj na.